Heirang Leirang channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungga Wari Hanchibili Thaina mamangaida lamlakta laiba sasingi ningthau ama umang amagi surung amada leirami umangduda laiba sa khudingmak mahaki mawa chatlami amasung nolukpa matau ulami ningthau adugi machanupi ani leirami makhoi animak haujikti luhong khongdong bagi matam chap chari mahakna sa kharada mahaki machanupi sing adugi chanaba matik chaba nupa sing thiraknabagidamak yathang pire nong magi numit amada achauba lamok ama thangnaba khungang amada laklami hauriba mahai marong sing adu naikhaiba haurakli khungangi miyoi sing adu kijarami maramdi lamok adu yamna chawi maram asina kana amatana mahakpu tankinabagi thauna leiramdi khungang aduda naha oiriba mapangal kallaba amasung mathauna su leiraba nupa ama leirami mahakna athauba ta ama paiduna lamok adomda chenchilai lamok aduna su mangonda onchilai mahakna lamok aduda ta aduna thille amasung sokhalle lamok adu ta adugi saina aduda khangba ngamdraduna handuna chenkhre pakhang machaduna su mahakpu tanrai lamok adu yangna chenkhatlami adubu pakhang machaduna su hena yangna chenkhallaktuna mahakpu tana thinduna hatkadabagi tanja yawraklami maram masina lamok aduna masa hingjanabagidamak chingdugi chingchepta leiriba surung aduda chensilaklami pakhang macha adusu lamok adugi matung inaduna surungduda chensinge tauba mikuptumaktada umangduda leiriba sa singdugi ningthauduna mahakpu ngaikho haiduna khamlami ningthauduna laurai nahak kanano naril kayam leiraduna nahakna aigi ok asibu hatlage haiduna tanaraklibano pakhang aduna thokriba thaudoksing adu ningthaudugi maphamda ningthina sugaina tamle ningthau aduna hairai phare karigumba nahakna aigi ichanupi ani sidagi amabu nangna luhongba yaraba madu oirabadi aina nangbu ngakpigani natrabadi nahak awafamda taba yai ningthau aduna mahaki machanupi anidu pakhangduda yenghallami amadi yamna thirami adubu fajaraba phirol mamal tanglaba likon fijet leiting set chaduna lehelami atopa machanupi dudi masak yamna fajarami yengbagi penba nairamde adubu mahakna setli chariba phirol singdudi amotpa segai tugaiba oina tawrami sana lupa likon amada sihalamde pakhang aduna masak matau fajarabi nupi macha adubu khalami amasung luhonglami nupi macha aduna motlaba amasung segairaba phirol sing adu setuna sanglaba lambida mayum yaunanaba mahaka loinana khongna lakminabadu pamlamde maramasina mahakna mahakpu thumok amagi manungda hapchiladuna mayum tana purami asumna lakpada lambida khungang ama phawraklami khungang aduda leiba mabuk phattabi mihau chaubi leisabi mamingna Hanchibili kaubi amana pakhang aduna achauba thumok ama makokta thangatuna puduna chatpadu ure Hanchibili masak yamna thi mahakna pakhang adubu hek ubada yamna nungsijarami mangonda luhongduna leibadu mahak yamna pamjari maram aduna mahakna pakhangdugi matung lona inarakli pakhang adu mahaki mayum lamdam yaurakli mahakna thumok adu upambi amagi makhada tharami aduga mahaki mari matasing mamanabasingda mahak luhongduna nupi ama purakle khanghannaba amasung taramna okpiranaba pau piba chenkhirami pau piba chatkringai Hanchibilina thumok adugi manakta changsile aduga thumok tu hangdokle masak matau phajarabi nupi macha amana thumok tugi manungda phamdun leirambadu mahakna thengnari mahakna nupi macha adu makhut paiduna chingthorakle makhut makhong loina thaurina punsile aduga inak nakna leiriba turel aduda langthari adudagidi mahak thumok adugi manungda changsinduna makhum chena hanagum khumjinkirami pakhangdu mahaki mamanabasing amasung mari matasinga loinana lakminare mahakna harauna amasung nungaina thumoktu hangdokjarami mahakna miyamduda hairi yengbiyu
masak matau changkolabi umangdugi ningthaugi machanupini aigi nupidu mafamsida leire lakliba mipum khudingna thumok adugi manungda yenglami nupi adu ubada makhoi loinamak noklami makhoina nokpaduda pakhang machado pungak ngakle mahaksu mahaki nupi aduda yenglami adubu mahak asuki matik thirambaduda hainingai leitana warami amasung ikaijarami ngakladuna laurai nate masi aigi nupidu nate mahaki marup singduna mangonda hairei adubu nahaknadi mahakka luhonglure maramaduna haujik nahakna mahakpu yumda pusingadabani amasung mahakpu nahaki nupi oina loinagadabani pakhang aduna nupi dubu yumda puduna chatpanatana atopa upai amatta leiramdre maram masina nupidu maga loinana mahaki yum tana lakminare turelda langthaduna hatok piramlabi masak matau phajabi nupidu tureldugi torbanda komla pambi ama oina onduna horaklami masigi pambi asida achauba komla ama palagले nongmadi nupa aduna uhe adu ure mahakna komla adu heklaga mayumda purai aduga mahaki nupi haptuna purakkiba thumok adugi manungda hapchinduna kanasu khanghandana thamli nongmadi nupa adu mahak labukta thabak shuba chatlami mahaki nupi Hanchibili su umangda singchanba chatkirami numidang wairam mahakna yumda halakpada mahaki phamung adu luna nana nungsiba hailegi manamna pumthan thanba makai namhanduna ningthijana semjin sajinduna leiramle adubu Hanchibili gi phamung adubudi hainga siba phattaba amasung amotpana pumchai saiduna leirambadu urami masi pumnamaksi kanana tauhalibano haibasi mahak pungak ngaklami mathangi numit adudasu nungthil numidang wairam thabak suba loiraduna mayumda halakpadasu amuksu mahaki phamung adu ningthijana leitengduna leiramle aduga Hanchibili gi phamung adubana amukasu amot akai singna ichai sakhaiduna leiramle nupa adu asigumba angakpa thaudok asi kanana thokalibano haibadu khangdoklage haina mabukningda chap yungna leple mathangi numitasu mahausagum mahak thabak shuba chatlami adubu thuna halaktuna kadugi kachinamada lona lotuna leire ikhang khangaudana mahaki ariba thumok adu hangdorakpadu ure madugi manungdagi luhongduna laurokhibi umang ningthaudugi machanupi adu thorakle mahakna phamung phanung semjin sajinba horakle khudak adumaktada nupa aduna lotlambadagi chongthoraktuna mahaki makhut chena paisinduna pharami aduga hairei asuk kuiraba matamsi nahak kadaida leirubage karigidamak nahakna aibu thadoktuna chatluribano nupi aduna thokriba thaudok khudingmak amatta chithadama makhai loina sandokna taklami madu tarubadagi nupa adu hainingai leitana saure matik chaba laman khumge haina mabukningda chap yungna leple numidang wairam Hanchibilina mayumda hanjilakpa matamda nupa aduna mangonda hairei aina nangi pabungi yumda chattuna karam tauribage haibadu yengba chatningi maduda nangbusu yawhaningi aduna laklo chatlasi thumok asigi manungda phamlo lao aina nangbu mafam adu yaudri phawba purage nupa adugi wafamduda nupidu harau yare magna Hanchibili yawba thumok adu puraduna turel tamna chumdring laklami Hanchibili yawba thumok tu turel aduda jam launa langthari aduga mayum tamna yangna chelakli mahakna mayum yawrakpadadi mahaki nupi umang adugi ningthaugi machanupi ningthijarabaduna mahakpu ngaiduna leiramli numit adugi matungdagi makhoi ani amatta oina punna nungai yaifana pankhirami